Aminta sira. Jaga, jaga. Yang makana tidak tahu tidak. Sang Durata kebanyakan. Déwanya Wisnu. Kalanya kalanya. Sampun juga, sampun juga, amita sira kala juga. Cekiak! Wah! Anu marep dening madya. Déwanya Hyang Hyang Siwa. Laki sembah ira. Halo kali. Kalian kala maju ada. Dumat, dumat kemarang lawan sira. Kala kali kemaya dagi-dagi. Makana kita. Apan sira manusa ada. Wanedung di kampus ini. Napa di kampus ini? Manusa tan kening kebiasaan. Sida ada, sida ada. Wah, sampun jatuh ida para. Kala kali buta putih. Mangke sira kala kali agung di kananing carita. Ana kecaping pandi kaluih. Empu Barang Mengarang. Nangun kapar. Gambar Citra Kayun. Beli sampun nangun tapi. Kakirana suara mengapa-apa. Watah tiasan sira ring madan Citra Kayun. Risampun. Anu, anu, watangan, watangan, model. Aku. Apa sampun lama manusa tu? Wah, anu yang larang yang ati wati. Iya, iya, iya. Engko barang engko wali lawan sira Hyang Hyang Purna Dhyana. Hyang Hyang Purna Dhyana asuk cekelaga lawan sira Empu Barang. Anugrahaken keprajanan Aji. Aji Pasa Wirawa Barang. Woi, sampun tarima. Aji wakaken. Aji Pasa Wirawa. Wageseng kageseng wadangan bersama. Nanging mara sisa-sisa gamangan. Sirna, sirna ikang watangan bersama. Prabu Madan Gombolan salah pinampi salah. Wasana sira Empu Barang ngalaken. Onistian lu, anu lanjat lu. Narasingeng Prabu. Inutus Rastriana Pati. Janapati ya mana? Namakana sida. Amakutin keprajanan Cirebon Ibu Bapak. Janapati ngelarakan keprajanan. Wanyuti rupa dumadi balau cetak rupanya. Wanaspati Raja. Segera. Nanging pirenga-pirenga ibu bapa. Yan tarima mubaraken bahan larangan Ciranagara. Roda Ciranagara. Tanah jerih, tanah jerih, mapan keprajanan sira. Janapati. Empu Barang ngelaraken keprajanan. Mapan kalugra olih sira. Hyang Hyang Durga Birawi. Aji Pasa Birawa. Anu ngalahken. Dumadi. Anu dirupa rupa. Dumadi kalonana. Udah bukti sampun jangkep peparing laut sira kali kemih. Raja Kesasa. Mangke sangkala dikemai. Mangwit, mangwit, aduh, mangwit. Saksana, aduh.